Welcome to back my channel. Jara olode Facebook-ot reel video upload goror, hintu olode gayeb oi jadon doi. Hintu se gayeb onar karonar pisone hi age? So se setting an ecche tomare mui degem. Se mane se problem attun solve oi para. Karon ikke olode prai manuj olode se problem an olode ekka bukkon. Jehetu olode video, reel video do saribak, hintu se saranar loge loge se video gun olode gayeb oi jadon. So ecche ami alochona guribong A/B testing. Just siyen olode mane mul karon. Se A/B testing o tomare ecche agoi duri hong mui, siyen olode lab guno ar hi. A/B testing o lab guno ar olode, guno ar olode edekke duri video bo upload gorile, jehetu sibe olode thumbnail, ekkena late guriye upload oi video bo, mane 2 ghonta 3 ghonta por, hoito ek dagi orane abar direct reel do ejon, se batte problem oi. Te lappan olode henanyen tumi olode video olode thumbnail an legiba, iye di paro. Thumbnail lagei paro, jemon se ami YouTube-ot video upload guri di, ekko thumbnail age. Se thumbnail o onusare olode video olode audience une san. Se thik se babotte olode mane reel video saran olode Facebook-ot reel video satte siyet thumbnail ekko laga porede olode se A/B testing or maddhome. So se A/B testing olode tumi tinno serbo thumbnail add guriba. Se thumbnail olode A, B, C ba tinno iye golla. Se A, B, C r moddhe je thumbnail o bej click gurinei mane audience une video bo seyon, se thumbnail olode mane A/B testing olode mane sibe select guri de mane Facebook e. Sei maddhome olode tomar olode video mane sibe olode option an. Te olode aro ekkan olode hi hom, video viral obar hintu main karon olode siyan. Mane video viral olode properly olode sibe se option or maddhome. Karon video bo jemon tomar iye audience une jokkon 3 second sebak, se 3 second or jokkon count obo, tomar olode ek view iye video olode count oi jabo goi. Ete se babotte olode video un olode asole olode viral olode se reel or maddhome. Na bujila? Tumi thumbnail o joto dol gurinei mane iye guriba, add guriba, totoi gurinei olode mane audience un olode sebar agroho baribo. Bisoy olode sinanyen. So jara olode siyanye A/B testing salu goccho ar ekkebare gayeb oi jeyegoi, no ejer ar. To sen tumi hinale disable guriba se bisoy ninei olode se mui olode ei video bo olode banebatte jangor. So bej hissu hoda no honi mui olode mobile screen ot firi jebar sangor. Jara jara mo channel e, YouTube channel subscribe no goro tumi hamakkai ekka subscribe guri ragiyo ar Facebook page o follow guri dibatte hojoli thelo. Ar video bo judi sebo dai judi gom lagi thele male helpful oi thadi oi, hamakkai ekko like guri dibatte hojoli thelo. So bej hissu hoda no honi mobile screen ot firi jebong. Ki jebong olode ami Facebook-ot, Facebook-ot ebo dai, sorry, iyen do direct sorasori ecche. Tomare first o iya degongor. Degor iyen olode mor dashboard, mane hi hom, home page. Te ikke olode home page-ottun tumi iyot degor ekkan three, mo profile-or ekkan three dot option degor tumi. Mane three line-or option degor, ei three line-or option click guriba. Three line option click guri pura hi guriba tumi? Iyot iye guribade olode tumi ekkan settings option degor iyot, settings option-an click guriba. Settings option-an click guri pudai indi toledi ekka scroll guriba. Toledi scroll guri purai iyot degor tumi mane media ekkan option age, ei media option-an click guriba tumi. Media option ebodai tar pore hi guriba? Iyot ekkan setting ani degor tumi, ei setting ani olode auto play no do tumi. Iyot ole never auto play diba video ni. Sokke tomar ekka monetization ot problem oi te LOS setting ani ini thik guriba. Te se sini bad dong, te ikke bego toledi scroll gurila, iyot degor tumi automatic A/B testing disable age mor. Te judi enable goronge oi iyot, iyot dego, judi iyen judi enable gocche thai di oi, tumi hamakkai disable guri rageba. Karon iyen judi enable guri, tumi gurile pare, no guriba. Iyen olode te enable judi thele male video judi hono reel video judi upload goro, de gayeb oi jan no de, ar profile-ot no dego, se iyan judi iye ole malen, tumi iyen olode enable gocche thele male off guriba. Te aro ekkan process degongor tomare, iyen judi no thele malen, siyan olode hi dokken, ikko reel video upload guri dong mui. Reel video upload gorana maddhome siyot ekkan iye age option. So iyot ekkan mui reel video upload gorongor. So iyottun mui ekkan, je hono ekkan reel video upload gurim. Tatte hoda iyan gorongor mui. So ei video an upload goranar maje olode to mui ekkena iye guri sang. Badi gurim iyen. Ekka guri di dim mui. Tomare bujibar subidatte ai. Te ekkene olode iyot diba, te iyot title, description ligiba. To mui andaje ekkan di dongor Facebook. Te iyot ekkene iye di dongor. Te dur pojjonto dilung tomare bujibar subidatte ai je. Te iyot share on story iyen dile ekka gom oi. Te iyot mor automatic iye oi. Te iyot tar poredi olode iyot je ase more option. Te mor star ene, star olode iye earning o iye mor ekkani eligible age, eligible. Te iyot degor A/B test, iyot A/B test ekkan age, iye A/B test an judi on gorode oi, jemon auto A/B test, A/B testing. Iyen judi on gorode oi, tumi thumbnail o lagei pare cover test ba A/B test. Ek dagi olode ekkan problem olode hi hom, jokkene iyen on o guribak, on guri pura hi guribak, iyen haba jebo ar no eje ar, direct show no gore ar. Te iyen mane show no gore bolte mane hi hom, jokkene video gun upload guri ar gayeb oi jadon, hudu gelak hudu nei. Iyen se iyan thoine, setting an thoine ar sung no padon ar. So sen guri se sanye pojjonto problem oi. Jemon ikko video upload gurile 1, din, 3-4 ghontar pore te ikko video upload gora oi se babotten. Te ek dagi olode video olode video no audience une degon, comment guri don, like guri don, sini olode notification eje, hintu video bo nei profile ot. E se babotte problem ani oi. So tumi jara ei se anye problem ot ago, tumi judi se anye judi iye no ole malen, thumbnail lage no lagebar senekke process ole mane tumi off, judi mone no holeyo tumi iyen off guri rage pariba. Ar judi mon sele malen, judi video mui ode iye unot iye gurim, se anye judi iye ole malen, thumbnail lagem, mane hi hom iye unot, reel video unot, se anye ole male tumi iyan on guri rage pariba. Ei process an ole ei janyen. Te aro ekkan hoda olode, tumi judi eye video ba eye level or judi video, se anye eye level judi video judi edit gocche thele male tumi iyen hamakkai on guri rageyo, haron hudukko manje, prai manje hobor no pan mane video anor je video bana upload golleyo noi, te ekkan iye age. Te tobe hintu eye sobi judi upload gorile male iyen tumi on no goccho. Ek dagi olode je all video mane ini olode on guri uroi don. All video gora, tomar judi original video ole malen ei level an tumi add no goccho, haron sokke olode problem oi jabogoi. No bujila? So eddur pojjonto thelo mo video bo, jara jara video bo gom lakki ar helpful oye ago, se notte olode request thebo, tumi olode video bo hamakkai ekko like guri diyo ar somajje unore share guri diyo, haron ei somossyan olode prai dega jar ekkini sochorachor, jate tara se somossani somadan pan para. Bekkunore aro ekbar ju ju a patturu turu janei de mor video bo iyot thum guri dilung.